Si padeces de bruxismo, que es el apretar o rechinar tus dientes en una etapa ya avanzada, que limita tus actividades y se manifiesta con dolor de cabeza, dolor en la articulación y dolor de cuello, además de una guarda de uso nocturno que diseñamos de manera personalizada, la cual articulamos para desprogramar tu mordida de manera digital, mismas que imprimimos en nuestro consultorio con nuestras impresoras 3D, existen 5 técnicas para disminuir la sintomatología del bruxismo. Acompáñenme. Número 1. Masaje en los músculos de la masticación. 2. Agentes físicos en fisioterapia, como láser y terapia combinada. Número 3. Fuerza, propiocepción y estiramiento de cuello. Número 4 y 5. Ejercicios de respiración y movilidad. Así que si tú padeces alguno de estos signos o síntomas, contáctanos.